أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan pujian syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala. Beserta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid darain amin. Allahumma amin. Masih membicarakan tentang pasal adab-adab di dalam sembahyang, yang mana sampai kepada maka berniat engkau akan sembahyang, maka hendaklah engkau pesertakan niat itu daripada permulaan Allah hingga Allahu Akbar. Dan sunat engkau angkatkan kedua tanganmu itu serta permulaan takbiratul ihram hingga berbetulan hujung jari kedua tanganmu itu dengan hujung kedua telingamu, dan berbetulan ibu kedua tanganmu itu dengan telingamu yang di bawah. Masih tentang membicarakan adab di dalam sembahyang, yang mana sampai kepada kita adab atau tata cara berniat. Kalau kita ulang, niat itu di dalam sembahyang hukumnya wajib, yang isinya adalah qasad, ta'arud, ta'yin, sahjaku sembahyang, fardu, juhur, contoh. Nah, itu hukumnya wajib di dalam niat. Nah, kemudian adabnya kata beliau itu ialah mengucapkan niat nang sahjaku tadi. Misalnya nang sampurnanya sahjaku sembahyang perlu juhur 4 rakaat menghadap kiblat mengikut imam tunai karena Allah taala, sempurnanya macam itu misal. Itu mengucapkan mulai awal sahjakunya di mana permulaannya kalimat Allah. Hamzah di Allah atau Allah hingga Allahu Akbar. Nah, di situ andaknya niat. Di situ jaka ibarat kurungannya niat. Jadi jangan sampai lepas karena nang wajib tadi dari kurungannya nang takbir tadi. Bila mana lepas keluar daripada kurungannya, maka kada sah niatnya. Otomatis kada sah sembahyangnya. Nah, maka dari itu kita harus paham. Di dalam niat ada wajib, di situ ada sunat, ya kan? Yang wajib napa? 3 macam tadi. Kalau di bahasa akan kita ngarannya sahjaku sembahyang 1, fardu 2, juhur 3. Nah, ada banyak sebenarnya. Itu nang wajib. Inggih, kalau nya hendak nang tapakan nang sunatnya 4 rakaat menghadap kiblat mengikut imam tunai karena taala, sampai situ panjang jadinya. Cuma itu sempurnanya. Kalau nya misalnya kita hanya memulai belajar mandak niat di dalam kurungan Allahu Akbar, paling kada jangan sampai kurang dari nang 3 macam tadi. Allahu Akbar, tak kurang nang sajaku sembahyang perlu juhur, habis. Baru sudah habis tadi nang sajaku sembahyang perlu juhur tadi nang 4 rakaat menghadap kiblat mengikut imam taburirit misalnya sudah hanya taburirit nang tadi nang 4 rakaat itu sudah sah sembahyangnya. Cuma kada dapat pahala sunat itu aja. Ya kah? Nah, inggih. Jadi kena bagamatan pulang membuat barataan. Inggih, karena kalau sudah terlatih, sudah jadi kebiasaan, nyaman sudah pian menyambatnya niat di hati tadi ketika takbiratul ihram, maka tambahi bagamatan kena kau aja lah nang panjang kau aja insyaallah. Kenapa jadi kau aja? Orang pang kau aja juga. Ya kan? Nah, inggih.
Mungkin yang jadi kadang-kadang jadi ngalih itu karena muntung Allahu Akbar hati niat itu kadang-kadang tentang ngalih itu lain di muntung lain di hati mudilnya tah ya kah nah gitu aja kada apa-apa kita anggaplah kita ngarannya mubtadiin orang nang hanyar lah inggih bahasa kitanya marasuk-rasuk di dalam agama nih kayak membaca sahjaku sembahyang fardu zuhur tuh kayak membaca ngarannya itu cukup lah itulah di dalam niat cukup aja sah lah sudah niatnya sah aja yalah nah inggih jadi ada jarak kadang-kadang karena kayak membaca lalu ada temponya kan sahjaku sembahyang fardu zuhur kan berapa detik tah timbul kayaknya nang takbir tuh Allahu Akbar panjang jadinya soalnya kayak membaca cuma tadi pertanyaannya cukup aja lah nang macam itu ngaran niat cukup aja sah sudah sah aja nah kaina ati kaina tuh lambat laun kaina kau aja nang bahasa kitanya lebih daripada itu sangka apa sampai nang Allahu Akbar tabut ada di orang barataan bahkan lengkap sampai nang 4 rakaatnya menghadap kiblatnya mengikut imamnya tunaikan tabut barataan padahal jikanya diukur berapa detik ada kada sampai jangan disambat amun disambat kan kaita ini kita supaya jangan karena melihat orang majar handapnya takbirnya ya kah inggih tabuat juga kah niatnya han jadi kita paham sudah kalau gaya baca ya yang panjang tadi kita pemulaan kayaknya kan ampih ngarannya bukan nang kaya nang lapas niat tadi lagi ya kah ingin bukan nang sahjaku sembahyang fardu zuhur 4 rakaat menghadap kiblat ikut imam tunaikan itu ngarannya niat nang dilapasakan di hati inggih kayaknya di hirong ada ngarannya imbias itu model macam kayak terbayang ya kita melihat ikung manusia kalau disambati lapah karena manusia itu besian mata, hidung, telinga, muntung, tangan, batis, parut sambati aja lapah menyambatnya kenapa tadi? Karena kita hendak menyambat itu manusia lain misalnya kita ketika kita tahu manusia kita bayangkan dan manusia itu seikungan tabut keberatan tangannya tabuat dalam bayangan kita tadi ya kah muntungnya tabuat talingnya tabuat kadang ada menyambati nah kayak itu modelnya bedanya tah jadi orang sakira saja Allahu Akbar lengkap keberatan nah itu kayaknya lah jadi ada kayak itu nah kita kawal langsung kayak itu kah amunnya kau alhamdulillah mun balum kadusah mun balum gaya yang baca tadi aja sahjaku sembahyang fardu zuhur nah panjang lah jadinya ada apa-apa ya kah bahkan sampai berapa 8 harakat kah karena kalaunya dalam tajwid nang paling panjang tuh 3 alif 6 harakat ya kah cuma kalau takbir boleh lebih daripada itu Allahu Akbar kada bapak biasa kenapa jadi biasa supaya membuat nang lengkap tadi nah itu ya lah nah cuma catatan ya lah ini kada apa kita bahas lah soalnya penting catatan yang wajib di dalam sembahyang itu bukan hanya niat inggih kaina amunnya kita terlalu memandang niat iya nang hakun kaina napa was-was di dalam niat Allah astagfirullah Allahu Akbar astagfirullah bahasa pulang inggih lalu dikiranya napa dikiranya nang ngaran wajib itu hanya niat padahal selain niat dalam sembahyang banyak nang wajib napa takbiratul ihramnya wajib Fatihahnya wajib ya kan kemudian yang dibacanya nih kemudian tahiyat akhirnya wajib kemudian salam yang pertamanya wajib kenapa jadi kada ada was-was di sana karena kita salah paham sangkan kita di situ aja nang wajib padahal nang lainnya sama aja pada wajib nah, artinya apa jangan terlalu diulah jadi was-was makanya kita kalau sudah belajar sudah nama ngaran niat nang sahjaku sembahyang fardu zuhur itu ngaran niat sudah aja amalkan Allahu Akbar tabuatlah sudah tabuat insyaallah bujur ya sudah nah, jangan dituruti was-was tadi jangan lah nah enggak
aja sudah. Jadi itu adalah pembahasan niat. Jadi ngarannya niat tadi andakannya mulai Allah hingga Ra Akbar. Dan sunat lagi engkau angkatkan kedua tanganmu itu serta permulaan takbiratul ihram hingga berbetulan hujung jari kedua tanganmu itu dengan hujung kedua telinga dan berbetulan ibu kedua tanganmu itu dengan telinga yang di bawah. Nah, jadi adab mengangkat takbir, ya kan? Ini takbiratul ihram disambat umum barataan. Ketika mengangkat takbir, mengangkat tangannya inggih itu pertama menghadap kiblat satu. Kemudian hujung jari selain ibu tangan itu berbetulan lawan hujung talinga. Berarti ini hujung talinga, ini hujung jari berbetulan tepas. Ya kah? Jangan terlalu tinggi, jangan terlalu rendah, pas kita. Kemudian ibu jari berbetulan lawan talinga yang di bawah. Nah, berarti kayak itu bukaannya kayaknya. Ya kah? Nah, sadang tuh Allahu Akbar. Nah, nggih. Nah, itu perkara sunat, ya kah? Perkara sunat. Cuma luar biasa kalau indah tasawuf tadi barataan digawi. Nang sunat digawi juga. Nah, jadi kalau bedanya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, jadi angkatan tangannya tah, ya kah? Nah, macam itu, ya kah? Nang disyariatkan dalam agama. Nah, ya kah? Amun kita banyak melihat nang lain macam-macam angkatan tangannya, Allah alam. Artinya apa? Di manakah orang belajar? Kada tahu kita. Mungkin ada kitabnya, mungkin ada gurunya, ya kan? Kita kada boleh menyalahkan. Seandainya ada orang salahin nangka ini, mangkat no salahin nangka ini, ya kan? Kita kada usah menyalahkan, ya kan? Nah, yang penting kita belajar. Yang penting kita ulihan manuntut. Manuntutnya pelong bagi kitab, kada jar. Ya kan? Kadang tuturutan, tuturutan ke masjid turuti orang, nang dituruti kada tahu juga siapa. Ya kah? Jadi kita menuntutnya belajar, kemudian belajarnya berkitab pulang, ya kah? Nah, jadi insya Allah sampai aja lawan guru kita. Nah, ya kah? Nah, jadi kembali. Jadi angkatan tangannya mulai Allahu Akbar tadi. Nah, kemudian lagi apa? Serta permulaan takbiratul ihram itu hingga berbetulan hujung jari kedua tangan itu dengan hujung kedua telingamu dan berbetulan ibu kedua tanganmu itu dengan telinga yang di bawah. Setelah itu turunkan olehmu akan kedua tanganmu itu. Setelah itu maka angkat olehmu. Nah, turunkan sudah. Kemudian angkat olehmu kedua tanganmu itu kepada dadamu. Nah, lah di sini tinggal situ. Kalau dipikir lebih jelas lagi, antaranya apa? Mengangkat tangan itu di antara dada, di bawah dada, di atas pusat. Nah, ini pas di tengah-tengah. Kada banyak kadada, kada banyak ke pusat, pas di tengah-tengah. Ya kayaknya ada juga karena di atas pusat cuma banyak kadada. Ada juga kayaknya di atas pusat, di bawah dada cuma banyak ke pusat. Nah, kayak itu dipas-pasakan jadi orang bahari pas di hulu hati. Karena hulu hati itu pas di tengah. Ya kan? Nah, nggih. Nah, sudah. Serta taruhkan napak tanganmu yang kanan di atas belakang tanganmu yang kiri. Nah, ini kayak biasa ya lah. Jadi posisinya nang kiri di bawah, nang kanan di atas. Tinggal situ. Nah, ini. Jadi karena dipikih lebih jelas lagi, karena pikih memang paknya pikih, ya kan? Ini paknya tasawuf, ya lah. Nah, paknya pikih apa? Jelas ketika sudah diletakkan tangan kita di atas pusat, di bawah dada dan pas di tengah, ya kan? Posisinya kayaknya apa? Hirangan tangan kiri kita, inggih nang manindih putihan tangan kanan. Jadi macam itu. Tedolah, nah inggih kena. Cuma tadi kembali kada jadi masalah. Seandai-andainya ada yang berbeda, itulah karena fikih itu imamnya aja 4, ya kah ibaratnya tah, ya kah artinya apa? Banyak aja pendapat, seandainya berbeda biasalah. Yang penting tadi di mana yang belajar jadi berbeda kan kayak tadi jawabannya ya Allah. Nah jadi apa? Nang hirangannya ya kah di bawah putihan tangan kanan di atas macam itu jadinya hanya dikacak. Nah sudah ya lah ditinggal 2 jari kita. Nah macam itu pas di tengah. Nah habis sudah ya kah. Nah kayaknya ada nang macam misalnya cucupuan sama cucupuan nang diantuk ada juga nang kayak itu. Nah tasarah aja maksud tasarah itu asal belajar. Nah ya kah. Nah
ada kita ya kalah yang kadang-kadang tahu aja itu boleh ya kah, bahkan kadang-kadang ada aja kitabnya cuma kada kita utarakan. Kenapa? Karena paguruan memakai nang ini nah kayak itu ya kah. Inggihnya kadang-kadang kita kebanyakan ilmu tuh mudil hendak dipakai beritaan nang kadang-kadang menyalahi orang banyak, apalagi niatnya hendak malalain pada orang supaya tampil beda. Oh elah inggih, jadi kan kelihatan wajah balain jar si Dinto hanya tahu baik kami bujur juga jar anak tahu itu ya kan macam itu. Nah itu kadang-kadang macam itu ya kan inggih. Jadi ada guru-guru kita itu napa macam orang banyak aja gitu. Walaupun tahu itu hukumnya boleh, cuman apa kada macam orang banyak kada digawe dahulu ya kan. Walaupun kan ada ya kaulnya nama membulihakan, cuma kaul nama membulihakan lamah bener kan kayak itu. Lalu dipakai nang kuat nang dipakai nang guru-guru kita kayak itu apik berarti mulai datu kalampayan kayak itu ya kah inggih disabilal tuh kayak itu. Padahal banyak kayak kitab nang tuh karena membulihakan ini dan itu, cuma kali dipakai kenapa? Karena perkataannya lemah lah ya kah, kurang bagus lah di masyarakat jadinya nah macam itu ya kah. Nah jadi kita pakai aja yang sudah dilajari paguruan kita ya kah. Nah gitu. Walaupun kayaknya di manakah pian mendengar oh kayak itu boleh sekalinya lihat dulu kadang yang diamalkan pantaskah kayak itu nah kadakah nah macam itu ya Allah. Nah gitu. Kalau nyakada pantas ada usah ya kah, apalagi karena kisah hanyar datang di Makkah ya kan. Nah ini macam-macam kelakuannya dituruti bawa ke kampung. Wih kamu udah tahu di Makkah kayak ini sembayangnya tahu ya orang ya lah. Artinya bujur ya itu lain kada Imam Syafi'i, artinya dibulihakan dan sah aja bergerak berapa kali kah ya kan. Ya kah anda tangannya di mana kah barangnya maksud barangnya itu artinya apa kada macam kayak kita, cuma lihat aja mana bagusnya ajarannya nang kelakuannya atau di kita lawan nang dihurang jauh bagus di kita kan. Guru kita memilih mulai datuk kalampayan madhabnya Imam Syafi'i sampai wadah kita kenapa sih memilih Imam Syafi'i kada nang lain padahal jangan nang lain sakanda kan bergerak ke kita ya kan. Kada soalnya nang paling bagus sudah dipilihkan macam itu ya kan. Nah jadi kita paham sudah, jadi kita sekadar tahu aja dihurang oh berarti kayak itu dihurang nah gitu. Nah kemudian lagi setelah itu baca olehmu Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira wa subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya lillazi wa tarassama wa radhani fa muslima wa ma ana minal musyrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Ujar bahasa kita setelah takbir sunat membaca doa iftitah ya kan. Nah nggih doa iftitah yalah inggih itu disunatakan hanya di dalam sembahyang fardu yalah inggih 5 waktu dan lain-lainnya kecuali apa sembahyang kifayah. Kalau sembahyang kifayah berdoa iftitah juga nang tahun orang ada belajar ya kah inggih sembahyang kifayah ya inggih fardu kifayati lillahi taala Allahu akbar kabira. Nah ya camuh sudah ketahuan ya lah inggih umpatan aja orang berbagi amplop aku sebuting juga belajar kada ya kah. Nah ya apalagi nang mau undang pina kandal bah ya kah inggih lakas habisnya undangan lah nang kada bisa umpatan dia mah umpatan ya lah. Nah inggih hakun rokok dia enak ajalah inggih. Jadi napa doa iftitah kemudian baca olehmu a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin hingga akhirnya. Nah baca doa iftitah kemudian ba'udzubillah kemudian bismillah. Nah kemudian inggih tambahan bahwasanya karena di antara takbiratul ihram doa iftitah antara doa iftitah lawan a'udzubillah lawan bismillah itu karena sunat bacandak satu mat sakadar mengambil hinak Allahu Akbar kabira walhamdulillah kaita sudah wa ana minal muslimin a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim sunat kaita ya kan nang Allahu Akbar kabira wa ana minal muslimin bismillahirrahmanirrahim kada lah jadi sunat baca nak candak lah itu sunat kena
Hingga akhirnya hendaklah engkau nyaringkan bacaan jika engkau sembahyang seorang diri atau imam pada dua rakaat fardu subuh dan dua rakaat yang pertama fardu maghrib dan dua rakaat yang pertama pada fardu isya. Melainkan jika ada engkau makmum, maka itu sunat diperlahan-lahankan sekira-kira didengar olehmu telinga dirimu dan sunat engkau jiharkan amin serta imam. Kemudian ada lagi sembahyang itu benyaring. Benyaring itu berlaku di sembahyang subuh, maghrib, isya dua rakaat yang pertama. Bagi siapa? Bagi imam dan bagi orang saurangan. Itu adalah. Nah, jadi saurangan kita bersubuh benyaring juga lah, benyaring juga. Arti benyaring itu lebih daripada kita mendengar. Kada harus sakampungan juga ada. Lebih daripada kita misalnya di rumah tuh. Kita sembahyang di kamar kadangaran aja keluar kamar. Nah, itulah. Enggih, artinya apa? Benyaring. Itu sunat, lah sunat. Nah, enggih. Walaupun saurangan. Nah, bersalahan karena jadi makmum. Namun jadi makmum jangan kanyaringan. Ya kah? Enggih. Batasannya nang kada nyaring itu apa? Batasan nang kada nyaring itu bila mana telinga kita mendengar itu sedang. Ya kah? Itu batasan nang kada nyaring lah. Kalaunya orang mendengar berarti nyaring-nyaringnya tak. Ya kah? Apalagi dua sab kedengaran seorang baca Fatihah itu kan nyaringan. Enggih, kan ini harus paham ini. Kenapa garang? Karena bila kanyaringan itu napa mengganggu sembahyang orang lain. Kadang-kadang orang lain tapuntal-puntal bacaan. Ya kah? Kenapa garang kanyaringan? Nah, jadi itu penting juga itu disadari lah. Yang kadang-kadang kada sadar. Sangkanti kada nyaring padahalnya nyaring. Nah, ya kah? Jadi takuni kawan-kawan. Aku tika nyaringan nah kada jar kawan limpat. Ya kah kenapa garang? Karena 2-3 sab kadengaran seorang subhanallah bihamdi subhanallah bihamdi. Tungarnya kan nyaringan. Ya kah? Nah, enggih karena bisa jatuhnya makruh kenapa mengganggu orang lain. Ya kah? Jadi sedang-sedang aja. Kayak apa tidak sedangnya pian coba-coba sembahyang di rumah kayak apa batasannya seorang mendengar bawa kalanggar kayak itu pang volumenya sudah. Ya kah? Jangan dinyaringi kalau pemarga kalanggar nyaringi pulang. Ya kah? Kenapa garang? Kada-kada kadengaran jar kipas angin kan nyaringan misal toh dilawannya tambahi volumenya salah toh. Nah, ya kah enggih. Apalagi jangan sembahyang di pinggir jalan bang ya biasanya. Ya kah enggih satu lalu motor. Nah, enggih. Nah, jadi itu apa? Ada adab-adabnya kita bersuara di waktu sembahyang tadi. Nah, kemudian dan sunat kita benyaring waktu mengucap amin beserta imam. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya.